É kumode pessoal, na vídeo nhos ta odja Skroki Kuia djuntu ku MC Akondizé. Exatamente, es artista angolano sta na Cabo Verde, e stive na cartaz di Santa Catarina pa Réveillon, uh, stive lá ta faze show e e aproveita es estadia na Cabo Verde pe faze un música ku MC Akondizé. Nhos cheka um cheirinho e ainda tem mais coisa para falar nhos. Estamos aqui com a Condizé. Então, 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 Angola! Como é que é? Preparem-se, coisas boas, Cabo Verde e Angola! Hoje é pra. Pila! É nóis, família, é nóis, sim senhora. Há muita coisa boa. 2024, vamos abrir em grande, sim senhora. Então, Eu te avisei! Me solta, me solta, me solta! Me pega, me pega, me pega! Me empurra, me empurra, me empurra! Tá pensando que é minha baby? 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 Me pega, me solta, me empurra, me agarra! Tá pensando que é minha baby? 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 Vão pensar que é Mbambiembe, Mbambiembe, Mbambiembe é um conto novo que se circula na Angola, então se croque que já bem uh, pôr na música, quer dizer, para eternizar e convida MC a condizer para essa parceria. Se me fanhos, Cross estive na Santa Catarina, cá, na Somada, onde é passa Réveillon e deixando algumas imagens também. A gente sabe sempre que tem um gosto de partilha ali a parceria musical entre artistas e horas que é artista cabo-verdiano com artista de fora ainda mais terá no gosto porque te mostra onde nós música se também cá MC a condizer em alta uh, com o trabalho que tem feito pisando o palco que tem pisado e, e tem recebido boas críticas que assim tem animado bem o público e ele sabe fazer então também também tem um longo caminhar nesse percurso, se leva essa mesma dinâmica e traz inovações, que assim é, porque o público tá gosta disso, de inovações e renovação, um cenário novo, não está espera, está trazendo coisas novas cá e, yeah, sei que nós acha 10 anos que você está bem, na minha opinião, quem é que você está bem bate esse 2024? Deixem os comentários, não sabe, novidade crioulo se conhece, one love.